Ibrahim alaihi salam, sekali lagi, cuba meyakinkan kaumnya dengan menceritakan tentang keindahan ciptaan Allah, kekuasaannya, hikmahnya, dan keesaan Allah. Namun, pegangan kaum itu tidak berubah dan tetap berpegang teguh kepada penyembahan berhala. Ibrahim alaihi salam memutuskan untuk melakukan sesuatu mengenai kekufuran mereka, tetapi tidak mendedahkan rancangan itu. Beliau tahu bahawa akan ada perayaan besar di tepi sungai yang akan dihadiri oleh seluruh rakyat. Ibrahim alaihi salam menunggu sehingga bandar itu kosong. Kemudian dia keluar dengan berhati-hati, mengarahkan langkahnya ke arah kuil. Jalan-jalan yang menghadap ke sana dan kuil itu sendiri sepi kerana pendeta-pendeta juga pergi ke perayaan di luar bandar. Ibrahim alaihi salam pergi ke sana membawa kapak yang tajam. Beliau melihat berhala-berhala batu dan kayu serta makanan yang diletakkan di hadapan mereka sebagai persembahan. Ibrahim alaihi salam bertanya kepada semua berhala di sekitarnya, "Kenapakah kamu tidak makan persembahan di hadapanmu? Mengapa kamu tidak berkata-kata?" Surah As-Saffat. Dan Ibrahim alaihi salam segera mengangkat kapak di tangannya dan mulai menghancurkan berhala-berhala palsu yang disembah oleh manusia. Ibrahim alaihi salam menghancurkannya semuanya kecuali berhala yang paling besar. Beliau telah menggantungkan kapak pada berhala besar itu. Setelah menghancurkan berhala-berhala palsu itu, beliau merasa tenteram. Beliau meninggalkan kuil tersebut. Beliau telah memenuhi janjinya untuk menunjukkan bukti praktikal kepada kaumnya tentang kebodohan mereka menyembah sesuatu selain Allah. Ketika orang ramai-ramai kembali, mereka terkejut melihat berhala-berhala mereka hancur berkeping-keping, terhampar di seluruh kuil. Mereka mulai berfikir siapa yang menyebabkan ini semua. Akhirnya mereka tahu dan menyadari bahawa itu adalah Nabi Ibrahim alaihi salam yang telah mengajak mereka menyembah Allah. Seperti yang disebutkan dalam Al-Quran, mereka berkata, "Siapakah yang telah melakukannya terhadap berhala-berhala kami? Sungguh, dia adalah orang yang zalim." Mereka berkata, "Kami mendengar seorang pemuda dakwah melawannya, dia disebut Ibrahim." Mereka berkata, "Bawa dia ke depan orang ramai agar mereka dapat bersaksi." Mereka segera meminta kehadiran Ibrahim alaihi salam. Ketika Ibrahim alaihi salam datang kepada mereka, mereka menanyainya. Mereka bertanya, "Adakah engkau yang telah melakukannya terhadap berhala-berhala kami, wahai Ibrahim?" Ibrahim alaihi salam menjawab dengan senyum dan menunjuk kepada berhala terbesar tergantungnya kapak di situ. Ibrahim alaihi salam berkata, "Sebenarnya berhala besar itulah yang melakukannya, maka tanyakanlah kepada berhala-berhala itu, jika mereka dapat bercakap." Orang-orang berkata, "Kami harus bertanya kepada siapa?" Ibrahim alaihi salam menjawab, "Tanyakan kepada Tuhanmu." Lalu mereka berkata, "Bukankah kamu tahu bahawa mereka tidak boleh bercakap?" Ibrahim alaihi salam menjawab, "Kenapa kamu menyembah sesuatu yang tidak boleh bercakap, sesuatu yang tidak boleh memberi manfaat dan sesuatu yang tidak boleh membahayakanmu? Tidakkah kamu ingin berfikir sementara di mana akalmu berada? Dan berhala-berhala kamu telah hancur sedangkan berhala terbesar hanya berdiri dan hanya melihat. Berhala-berhala ini tidak mampu menghindari kehancuran diri mereka sendiri. Lalu bagaimana mereka dapat memberikan kebaikan padamu? Kamu tidak ingin berfikir sementara. Kapak ada di berhala terbesar, tapi peliknya dia tidak boleh menceritakan apa yang terjadi. Dia tidak boleh bercakap, mendengar, bergerak, melihat, memberi manfaat, dan tidak membahayakan. Dia hanya batu. Maka kenapa orang menyembah batu? Allah menceritakan peristiwa ini dalam firman-Nya dalam surah Al-Anbiya. Nabi Ibrahim alaihi salam mampu menundukkan mereka dengan argumen-argumen bijak. Namun, kesombongan mereka tidak memungkinkan mereka untuk mengakui kebodohan mereka. Yang mereka lakukan hanya menggunakan kekuasaan mereka, seperti yang biasa dilakukan oleh pihak penguasa, untuk menghukum Ibrahim alaihi salam. Mereka menahan Nabi Ibrahim dan mengikatnya supaya dapat balas dendam. Al-Quran tidak memberitahukan kepada kita tentang usia Nabi Ibrahim alaihi salam ketika ia menghancurkan berhala-berhala kaumnya. Namun, disahkan bahawa Nabi Ibrahim alaihi salam masih muda saat ia menghancurkan berhala-berhala. Hal yang sama terlihat dari surah Al-Anbiya, ketika orang berkata kami mendengar seorang pemuda melawannya, dia disebut Ibrahim. Mereka yang menyembah berhala tidak ingin orang menyembah selain berhala. Mereka memutuskan untuk menemparkan Ibrahim alaihi salam ke dalam api terbesar, yang dapat mereka membalas dendam dengan tujuan membakarnya hidup-hidup. Semua orang kafir diperintahkan untuk mengumpulkan kayu api sebagai pengabdian kepada para dewa mereka. Selama beberapa hari mereka mengumpulkan kayu api tersebut. Mereka menggali lubang yang dalam, mengisi dengan kayu api, dan menyalakannya. Mereka membawa sebuah ketapel untuk menemparkan Ibrahim alaihi salam ke dalam api. Ibrahim alaihi salam diikat tangan dan kakinya dengan tali dan ditempatkan di atas ketapel. Api sudah siap dan lidah-lidahnya mencapai langit. Orang ramai menjauh dari lubang itu kerana panas yang sangat kuat. Kemudian imam besar mereka memberi perintah untuk menemparkan Ibrahim alaihi salam ke dalam api.
Malaikat Jibril alaihi salam mendekati kepada Ibrahim alaihi salam dan bertanya, "Hai Ibrahim, apakah engkau menghendaki sesuatu?" Ibrahim alaihi salam menjawab, Tidak perlukan apa-apa darimu." Ketapel ditembakkan dan Ibrahim dilemparkan ke dalam api. Namun turunnya ke dalam api yang marak itu seperti turun di anak tangga di taman yang sejuk. Api tetap ada, tetapi tidak membakar Ibrahim alaihi salam kerana Allah memberikan perintahnya, "Hai api, jadilah sejuk dan keselamatan bagi Ibrahim." Surah Al-Anbiya. Api tunduk pada perintah Allah sehingga menjadi dingin dan memberikan keselamatan kepada Ibrahim alaihi salam. Api hanya membakar tali yang mengikat Ibrahim alaihi salam. Dia tenang di tengah api seolah-olah dia duduk di tengah taman. Dia memuji Allah dan memuliakannya. Yang ada di hatinya hanya cinta kepada sang kekasih, yaitu Allah. Hati Ibrahim alaihi salam tidak dipenuhi dengan ketakutan, penyesalan, atau keluhan. Satu-satunya yang ada di hatinya hanyalah cinta kepada Allah. Api itu tenang dan dingin. Sesungguhnya, orang yang mencintai Allah tidak akan merasa takut. Orang ramai, ketua-ketua, dan imam-imam itu menyaksikan api dari kejauhan kerana api yang besar itu membakar wajah mereka dan hampir membuat mereka sesak nafas. Api terus menyala begitu lama sehingga orang-orang kafir berfikir bahawa ianya tidak akan padam. Ada juga sesetengah pendapat menyatakan api besar itu dinyalakan selama 40 hari 40 malam. Akhirnya, ketika api padam, mereka sangat terkejut melihat Ibrahim alaihi salam keluar dari lubang itu tanpa terkena api. Wajah mereka menjadi hitam oleh asap, tetapi wajah Ibrahim alaihi salam bersinar dengan cahaya dan anugerah Allah. Api yang marak telah menjadi dingin bagi Ibrahim alaihi salam dan hanya membakar tali yang mengikatnya. Dia keluar dari api seolah-olah dia keluar dari taman. Orang-orang kafir terkejut dan merasa terkalahkan oleh Ibrahim alaihi salam. Allah berfirman dalam Al-Quran, "Dan mereka, dengan perbuatan membakarnya itu, hendak melakukan angkara yang menyakitinya, lalu kami jadikan mereka orang-orang yang amat rugi, kalah dengan hinanya." Surah Al-Anbiya. Mukjizat ini mempermalukan para pemerintah, tetapi tidak mendinginkan api kemarahan di hati mereka. Namun, setelah peristiwa ini, banyak orang yang percaya pada dakwah Ibrahim alaihi salam tentang keesaan Allah, meskipun mereka menyembunyikan kepercayaan mereka kerana takut akan bahaya atau kematian oleh penguasa atau orang lain.